IFM News. Police Naibilan ti kaso pa nagsalungasing iti RA 9165 with the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 iti baro ang nagiwarsi iti sunglass case ang naglaon iti maipagarup a marihuana ken shabu iti barangay Paratong Paway, Ilocos Norte. Dahito iti kinumpirmara ni Police Captain Jackson Sugayen iti Paway Municipal Police Station. Muna iti dayto ikat ni report babayan iti naili na pulisya nga da iti aksidente anatilyuda iti nasao a lugar kuna ti hepe asaan ang mamati nga iti ili ti Paway iti pagideliveran kuma iti drug courier nga agtawan iti 20 keta maysa gapot ta drug cleared iti ili ti Paway ken nakaawat da iti pamadayaw manipod iti pideya iti Kalabes. Nagsanggas at ibaga na nga isirek na iti area of responsibility kayo ng palang connection kaya clear mo lang iti ili tayo Paway nga madamati investigation tayo. No, at talaga yung na dito yung masok na ako sir, ako magpwede mapinpoint ay pihili tayo. Kaya na for the information of everybody sir, mamatay iti may sa iti Paway ngayon sir. Iti ngayon dodolwan ni Apo iti nalay na mayor tayo. Kinaanos ni Ma'am Honorable Sheila Galan. Datay iti may sa recipient sir, iti balangay seal award from PIDEA. Cleared namin iti tayo sir. Sir, isang dito yung report, si validate naman, dito nagkapot ko rin mo. No, so, ano na pag-ayam dito lugar tayo. Ngayon, masog na, sir, clear pa lang dito lugar tayo, Paway. Dito'y abinalaagan iti hepe, dagiti amin, nga adati kastoy agandat na, asumukudan, iti nailian, a pulisya. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen.